Runapas rimanmi hermano Laurencioqa kutikunqas nispa. Pero manam ñuqa taytaypa caminonmanta nunca kutisaqchu hukmanyasaqchu. Chuya Espiritum niwarqa, akllasqaymi kanki, purisqaykimantam apasayki pusasayki nispa. Chaychik chay tiempo chayamunqa. Pero hermano, oracionnikichikta mañakuni, qamkunapaqpas orakamusaqmi. Hermanos iglesia, huk alabanzata alabaykusun, hermano. Gracias kachun Diosman. Amado Dios. Amam llaqtayki entregankichu. Pastor Jerónimo, iglesiawan kuska maypi chaypipas. Gracias. Taqllakuykusun, hermanos. Aleluya. Yanapaykusqankunapaq. Gracias. Aleluya. Gracias, Jesús. Gracias. Hermanos, munanim ñuqa qamkuna abrazanakuykunaykichikta kay momento ratullapi. Chay abrazaykuspayki niykuy hermanoykita, hermanaykita. Kaynallam qatikusun ima ayka hamutinpas nispay kallpanchanakuykuwaq, hermano. Laduykipi kaqta, seguimos adelante con el Señor así. Aunque vengan luchas y pruebas, amam nunca Diosmanta qatisunchik. Abrazanakuykuy, hermano. Seguimos adelante nispayki kallpanchanakuykichik, hermanos. Puntamanmi risun. Gracias, hermanos. Gloria a Jesucristo. Diosmi kusikun qamkunawan. Manam yanqachu kaypi ruwasqaykichik. Esfuerzoykichik, hermano. Almanchikrayku, salvacionninchikrayku. Hermano, hasta puñuymantapas, mikusqa mana mikusqapas. Así es, hermano, camino evangelio. Mayraqchiki puntaman rinanchikqa. Mayraqchiki caminoman avanzananchikqa kachkan. Pero así hay que seguir hasta que Dios nos llama, hermano. Chaymi huk alabanza nin. Camino del evangelio, ancha sasam. Camino del evangelio, ancha sasam. Señor Jesucristo, yanapaykullay. Señor Jesucristo, kallpachaykullay. Camino del evangelio, ancha sasam. Camino del evangelio, ancha sasam. Señor Jesucristo, kallpachaykullay. Chuya Espíritu, kallpachaykullay. Gracias. Gracias, hermanos. Nadallapi orakuykusun.